Къе 2021 лагьай йисан 30 лагьай апрелдиз Чуьхверхуьруьн школадин волонтёрар Гуьлпери дидедиз мугьманвилиз атанва. Гуьлпери диде дяведин вахтара гзаф зегьмет чӀугунвай инсанрикай сад я. Ада дяведин къизгъин женгер кьиле физвай вахтунда далу пата окопар акъашиз, рекьер туькӀуьриз, дишегьлийрин са дестедихъ галаз зегьметар чӀугунай. Гуьлпери диде им дяве алатай йисарилай инихъди гьакӀани зегьмет чӀугунвай дишегьли я. ЧӀехи хизан, гзаф аялар авай диде, гьакӀни кӀвале, гьакӀни чуьлда зегьметар чӀугваз авай. Гьуьрметлу Гуьлпери диде, квез алукьзавай Гъалибвилин сувар мубарак ийиз къе школадин аялар атанва. Квез алукьзавай сувар мубаракрай. Квехъ чандин сагъвилер хьурай. Квез яргъи уьмуьрар, сагъвилер хьун чна Аллагьдивай тӀалабзава. Ви рикӀиз регьят хьуй. Куь хтулриз, куь веледриз дяве лугьудай гафунин ван гьич тахьурай. Чун ислягь девирда яшамиш хьурай, я Аллагь. Гьикьван кӀвалахуртӀани, валлагь, чан бала, рагьметлу я адаз, Насруллагьаз, валлагь, ван ши лугьудай, вахтунда инсандиз акуртӀа лугьудай икӀна, гьикьван кӀвалахуртӀани, я галат хьанвайди туш, я мугьур хьанвайди туш лугьудай, я лугьуни жеч. Гьикьван кӀвалахуртӀани, хвешила рекьидай тир зун. КӀвалахни галатдай туш. Гила ахпа инал, инал къакъаждаз мад, жуваз мад, ана чан. Аялри са суални гуз кӀанзава ахьтин квез. Це кван тахмина са суал Гуьлпери дидедиз. Я Гуьлпери диде, куь яру бине гьинай я? Зи яру бине Урусунай я чун. Кьурагь районда. Кьурагь районда. Заз буба авай тир, чан бала, Рамазан тир тӀвар. Ичиниз, накьаз, чан хва, хипи къуз, гьиниз ятӀани кагъаз хкведай, мехъерал ша лугьуз. Я хвадай тушир, я чӀугвадай тушир. Я бажана худа, са хитӀагъи тир диде. Я Рамазан, вуна пе вуч я, я бажана худа, кӀелесан гуьрел гъвашдаз лугьуда, рагьмет ийида. Валлагь, чан. Чухсагъул, чан сагърай. Инал са суал мад гуз кӀанзава, вун жикли тахьай чи аялриз. Гуьлпери диде, дяве куьтягь хьайила квез гьихьтин четинвилер акуна? Дяве сада, чан, чаз гьихьтин акуна, я чан йифиз ксурдачир, я заз жедачир, кӀицӀай бала, кӀвалахиз гъиле, кӀвалахиз гъиле, хана варалар гудай, куьчедал вацӀал йифер хъфидай. Гьа чилер кӀицӀай бала, чаз са регьятвал акур тушир, чан бала. КӀвале я газ хьанач, исятда авайди хьиз, я гьаятда яд хьанач. Гьа четинвилер вири кунвайди квез. Яд куьне ада вацӀай гъизвай тир, кӀулаваз. Квез чан сагъвал гурай. РикӀиз регьят хьуй баларикай. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. Мад рикӀик квай ихтилат ийиз кӀанзавай гаф квез, ина атай аялриз вуч лугьуз кӀанзава квез мадни? Квез хъсан яшамиш жезва, ни чими кӀвале ава. Аялар гелкъвезва квехъ, къвез, михьивилер ийизва, язва. Сабур, сабур читанвати. Сабур жаваб инал. Килиг, накьиймир гьа. Килиг, ваз чивал гумир. Гьабуру чан сагърай, вахъ гелкъвезвай, рикӀиз регьят хьуй гьабуру чпини. Квез генани алукьзавай суварар мубаракрай, сагъвал хьурай, Аллагь.